Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi guys di channel Omar GF. Sudah lama nggak bikin video ini guys, dan di kesempatan kali ini sudah banyak sekali perubahan. Ini adalah burung bobi yang akan saya kirim ke Banjarnegara ini guys. Bisa dilihat guys, bobi itu milik saya akan dibawa ke Banjarnegara, akan dirawat sama majikan baru ini guys. Bisa kita lihat ini guys, ini adalah salam-salam perpisahan untuk bobi itu. Bisa kita lihat guys, di kesempatan kali ini guys, saya akan membagikan informasi tentang harga lovebird di sekitar saya ini. Ini lovebird biru yang seperti ini, seperti bobi ini. Kalau di sini itu harganya 250 ini, biru seperti ini. Adapun hijau seperti ini nih, yang baru bisa mecah milet ini cuman 50, bahkan kadang ada yang 60.000 seperti ini. Kalau yang kuning-kuning seperti ini 80 ribuan guys, kisaran 80 ribuan. Kalau burung di sini memang seperti itu. Harganya masih anjlok guys. Bisa kita lihat ini biru seperti ini nih, harganya 200-an ini. Yang sudah dewasa ini kuning seperti ini, bisa kita lihat ini cuman 150. Ini karena burung sudah isen, kalau enggak isennya paling 125, sudah sangat laku ini guys. Dan bercerita tentang tentang bobi ini burung bobi ini belum laku guys, sebenarnya tidak laku ini. Di sini harganya sangat anjlok sekali, tapi kebetulan sekali kemarin saya posting di dunia maya, langsung ada yang suka ini sama burung ini, dan akan dibawa ke Banjarnegara hari ini nih guys. Bisa kita lihat guys, salam perpisahan untuk si bobi yang sudah dirawat dari kecil, sudah hampir 1 tahunan ini di sini. Selamat jalan bobi, semoga kamu terus berprestasi. Ya, mungkin hanya itu saja informasi dari kami, karena mungkin ini hanya informasi pendek tentang harga lovebird dan harga pelepasan bobi ini. Ini saya tidak mau bilang laku berapa, karena mungkin ini masih dirahasiakan harganya, dan tidak akan dibocorkan laku berapa karena sangat
sangat apa, sangat miris ini, atau sangat mengenaskan jika teman-teman semuanya tahu burung ini laku berapa guys. Tapi kalau pasarannya di sini 250 ini guys. Sebentar lagi nih guys, 3 ekor ini trio Jirolu guys akan juga sebentar lagi insya Allah ini akan terbang ke Pekalongan. Harga sebenarnya sudah jadi, tinggal diambil guys. Ini dia trio Jirolu. Ini 3 ekor hanya 3 ekor saja. Sebentar lagi guys, ini saya sudah mulai akan bongkar glodok lagi ini di tempat Pak Kasan, Mister Kasan itu yang sering saya ambil di burungnya ini. Nah, mungkin kemarin sudah ditawari lagi ada 15 ekor jindilan, mungkin saya akan ambil untuk kegiatan saya. Dan mungkin video ini cukup sekian dulu guys. Terima kasih sekali yang masih menonton channel YouTube Umar GF. Jangan lupa like, subscribe, dan klik tanda loncengnya agar selalu update video-video kami terbaru. Terima kasih sekali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.